2021 aastal pälvib Pärnumaa karu tiitli Pärnu linna ja maakonna ettevõtlusmaastiku olulisel määral rikastav Ehitajate tee äripark. Ehitajate tee äripargi puhul on tegemist ettevõtluspiirkonnaga Pärnu Ülejõe linnaosas, ajaloolises Pärnu Keki tööstuskvartalis ja sellega piirnevatel kinnistutel. Enam kui 22 hektaril paikneva äripargi eesmärk on rajada territooriumile kaasaegne ja mitmekesine ärilinnak ning olla eelistatuim kvaliteetsete äripindade üürileandja Pärnus. Tänu piirkonna kiirele arengule ja järjest kasvavale nõudlusele kvaliteetsete üüripindade järele otsustasid 5 äripargi territooriumil tegutsevat ettevõtet 2016. aastal ühendada jõud eesmärgiga arendada piirkonda koordineeritult ning mitmekesistada kasutusvõimalusi. Lepingu osalised tegutsevad koos Ehitajate tee äripargi nime all ning tegelevad äripindade arendamise, üürile andmise ja haldamisega. Juba täna on äripargi territooriumil ehitatud, renoveeritud ning üürile antud 45 000 ruutmeetrit äripinda, mis on koduks ligi 100 kodumaisele ja rahvusvahelisele ettevõttele, kes üürivad kaasaegseid tootmis- ja laopindasid, kaubandus- ja teeninduspindasid ning büroo- ja stuudiopindasid. Äripargi arenduste kohumahuks peaks kujunema 70 000 ruutmeetrit üüripinda. Arendajad näevad suure väärtusena Pärnu Keki ainulaadse tööstusarhitektuuri säilitamist ning kombineerimist uue hoonestusega, inspireeriva ärikeskkonna loomist ja äripargis tegutsevate ettevõtete koos toimet, sest mitmekesine ettevõtlus suurendab piirkonna atraktiivsust ning annab omapoolse panuse maakonna ettevõtlus- ja majanduskeskkonna arengusse.